Bavandimwe, reka ndakwinginge, ndagusabe, ni inyungu yawe gucana igicaniro. Nanjye icyo nsaba Uhoraho ni kimwe, kandi nicyo nzo kwitwararika, no kuba mu ngoro yawe Mana, kareba ubwiza bwawe. Haleluya, haleluya! Icyo nsaba Umwami waje ni kimwe. Ndagusenge, wowe uri kuranumviriza. Shalom, turabakunda, turabanezererewe, turabashimira mwene muhora mukurikirana ibiganiro bya Holy Kanani TV. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo bubane n'imitima yanyu. Reka dusenge. Data, mu izina rya Kristo Yesu, ganiriza imitima yacu. Haleluya! Mpemu wawe mwiza azaganiriza imitima yacu. Mana, urakoze kuganiriza kuvugana natwe, urakoze kubana natwe. Icyubahiro garukire mu izina rya Yesu Mukiza wacu, amen. Bavandimwe, ubushize nariko ndababwira hejuru yo gusana ibicaniro, ubuzima bwacu ko bugomba kuba ari ubuzima bwasanye igicaniro, kuko hariho ibindi bicaniro byubatswe ku bwacu, ariko tugomba kubisenya tukubaka ibicaniro bishasha. Nariko ndamedita ku majambo makeya ngene Dawudi, uriya musore Imana yari yaratoranije, hariho amajambo menshi yanditse inyungu zo gusana igicaniro. Hariho verse abantu benshi bakunda cyane nshaka gutangurira kuri uyu munsi, Zaburi ya 23, 23 murongo wa 6, haravuga ngo: "Ni ukuri ibyiza n'imbabazi bizonyomaho iminsi yose kubaho kwanje, nanje, haleluya, nzoba mu ngoro y'Uhoraho ibihe byose, nanje nzoba ku gicaniro cy'Umwami." Ibyiza ni mwumve inyungu zo kubaka igicaniro, mwumve inyungu zo gutinda ku gicaniro. Dawudi yavuze ngo: "Ni ukuri ibyiza n'imbabazi, ibyiza n'imbabazi n'umugabane wanje bizonyomaho, nzogendana navyo, zobana navyo. Ibyiza n'imbabazi ni umugabane wanje." Haleluya! "Wema nazo fadhili zitanifuata", ibyiza n'imbabazi bizogendana nanje. Yavuze verse nziza rero munsi, phrase nziza: "Naje nzoba, haleluya, nzoba mu ngoro y'Umwami." Umva, kubaka igicaniro cy'amasengesho harimo inyungu yawe ivuga ngo ibyiza n'imbabazi bizogendana navyo. Ibyiza n'imbabazi bizoba indirimbo yawe mu gatondo. Ibyiza n'imbabazi bizokomaho iminsi yose yo kubaho kwawe, iminsi yose yo kubaho kwawe. Haleluya! Naje nzoba mu ngoro y'Umwami, naje nzogendana n'Umwami, naje nzotura Mwami bwami bwawe. Haleluya! Ibyiza n'imbabazi n'umugabane wanje. Ni ukuri ibyiza n'imbabazi bizonyumaho iminsi yose yo kubaho kwanje, iminsi yose yo kubaho kwanje. Naje nzobana nawe Mwami, naje nzoba mu ngoro yawe iteka ryose. Haleluya! Zaburi ya 27 umurongo wa 4 haravuze ijambo ryiza: "Icyo nsaba Uhoraho ni kimwe, kandi nicyo nzo kwitwararika, ni ukuba mu ngoro yawe." Bavandimwe, reka ndakwinginge, ndagusabe, ni inyungu yawe gucana igicaniro. Nanjye icyo nsaba Uhoraho ni kimwe, kandi nicyo nzo kwitwararika, no kuba mu ngoro yawe Mana, kareba ubwiza bwawe. Haleluya, haleluya! Icyo nsaba Umwami waje ni kimwe. Ndagusenge, wowe uri kuranumviriza, Imana iguha imbaraga zo gusana igicaniro. Haleluya! Umere iri sengesho rya Dawudi yasenze ribe ubuzima bwawe: "Icyo nsaba Uhoraho ni kimwe, kandi nicyo ubuzima bwaje buzo kwitwararika." Haleluya! Ndagusaba ikintu kimwe: itwararike gusenya ibicaniro bitubatswe n'Umwami. Wubaka igicaniro cyawe, uza wumva umutima wawe wahagizwe n'Imana. Mureke mbabwire, murazi ko ari abantu bakiriye yuko diyabete ari indwara y'iwabo, diyabete bakayigira igicaniro cy'iwabo. Umuntu yagwara akibaza ngo ni iby'iwabo. Oya, icyo gicaniro ugomba kugisenya. Iyo mwuka wa kanseri, ugasanga mu muryango kanseri iguma igaruka igaruka, haguruka usenye icyo gicaniro, wubaka igicaniro cy'amagara meza. Haleluya! Igicaniro cya divorce cyubatswe iwanyu, haguruka ugisenye. Ibyiza n'imbabazi bizogendana namwe. Haleluya! N'umugabane wanyu. Haleluya! Ibicaniro Satani yubatse byo kutumvikana, ugasanga abantu baravukana ariko ntibavugana, yarubatse igicaniro, haguruka usenye. Dawudi yavuze ngo: "Ibyiza n'imbabazi bizonyomaho iminsi yose yo kubaho kwa nanje, nzoba mu ngoro yawe, nanje nzoba ku gicaniro cy'Umwami." Sifa kwa Yesu! Nanje nzoba ku gicaniro cy'Umwami. Haleluya! Mureke mbabwire umusore wari wubatse igicaniro ciwe yitwa Dawudi, niwe ndiko ndababwira. Oh, haleluya! Dawudi yari yarubatse igicaniro cye, yari yarubatse igicaniro cye. Amen. Yari yarubatse. Hari Zaburi ya 60, hariho Zaburi ya 60 na 63, umurongo wa mbere, haravuga ngo: "Mana, ni wowe Mana yanje, nzozinduka nkurondere. Umutima wanje ugira inyota, umutima wanje urakwifuza mu gihugu cumye kiruhije kitagira amazi. Umutima wanje, nzozinduka ndondere wowe Mana, ni wowe umutima wanje uzozinduka urondera, zozinduka cyane igicaniro ndondera wewe." Zaburi 119, umurongo wa 147, haravuga ngo: "Umutwenzi utaratambika, Mana, umutwenzi utaratambika, haleluya, naratakambye, amajambo yawe niyo nizigiye. Abateramye batarakuranwa mu bishingo vyabo, mba ndi maso kugira ngo ndimbure ijambo ryawe, kugira ngo ndimbure ijambo ryawe." Haleluya. Bavandimwe bakundwa, reka ndababwire, reka ndabagendera inama: muhaguruke mu cyari igicaniro. Hariho umugabane wacu, hariho indirimbo tuzaririmba ivuga ngo: "Ibyiza n'imbabazi bizonyomako iminsi yose yo kubaho kwanje." Ibyiza n'imbabazi ni umugabane wawe, ibyiza n'imbabazi ni umugabane wawe. Dawudi yavuze ngo: "Umutwenzi utaratambika n'abandi maso, ngo kugira ngo ndimbure ijambo ryawe. Umutwenzi utaratambika naba navyuse kugira ngo cyane igicaniro canje c'ubusabane bwanje n'Imana." Amen. Umunsi umwe isengo aramutubwira, aramubwira ngo: "Dawudi, muhungu wanje, genda ujya kureba bene wanyu iyo baragiye, iyo bagiye ku rugamba, bagemurire iyo bagiye ku rugamba, ngo genda ubarebe iyo bagiye ku rugamba." Arabatwarira, aragenda, ngo ashitse yumva umugabo witwa Goliyati ariko arabatuka, akabatwara n'Imana yabo. Dawudi nta kindi kintu yabajije, yarabajije ngo: "Mbega uwo kwica uriya mugabo bomuheza iki? He, uwogira gute, uwo mwica bomuheza iki?" Bakuru be baramwumva, baramubwira ngo: "Icyakuzanye wari waje kuturaba, subirayo." Amakuru agendagara kwa Sawuli, baramubwira ngo: "Hariyo umuhungu hano w'i Betelehemu." Karavuga ngo: "Ese uwo kwica uriya muntu bomuhemba iki?" Haravuga: "Nimumunzanire." Haravuga ngo: "Mwami, uwo kwica uriya muhungu Goliyati bomuhemba iki?" Aravuga ngo: "Nomushingira umukobwa wanje." Aramubwira ngo: "Wa mwana we, womwica?" "Nomwica, nomwica, mwami wacu. Wo kwica Goliyati, nomwica. Mbwira CV yawe." Aramubwira ngo: "Iyo ndagiye." Umuhungu rero arasanya igicaniro ciwe cy'ubusabane bwiwe n'Imana. Iyo ndagiye, intambwe zaraza, zashika zije gufata abana b'intama, nkazifata nkazica. Idubu narazigize, nuriya nawe ndamugira kimwe muri ibyo. Ah, uramugira? Ndamugira kimwe muri ibyo. Umwami aravuga ngo: "Basi ambara ino myambaro yanje, genda wambaye ino myambaro yanje, urabe ko sininda kwambara imyambaro yawe, mwami." Arayimwambika, ageze imbere aramubwira ngo: "Mwami, izi ntabwo ntazo namenyereye." Aragaruka. Oh, haleluya! Aragaruka Dawudi, ashitse arazambura, aragenda ariruka, agasanga Goliyati yari. Goliyati aravuga ngo: "Se mundukiye imbwa uno munsi kariya?" Aravuga ngo: "Waje kuntera utuka Imana yacu, naje kugutera mu izina ry'Imana ya Israel uriko uracokora." Afata ibuye arashyira mu muhumeso we, arajungura. Haleluya! Dawudi, ariko Dawudi yari yabwiye Goliyati ijambo ryiza, aramubwira ngo: "Uyu munsi ndagukiga ijosi ryawe, ndakugaburire ibisiga byo mu kirere. Ibisiga byo mu kirere nibyo bikurya uyu munsi wa none." Umuhungu we aracanye igicaniro. Goliyati ari imbere yawe, ntatinywa n'ibindi. Ntabwo agira ubwoba bw'amajambo yawe uvuga vuga. Oya, Goliyati atinywa n'igicaniro, atinywa n'ubusabane bwawe n'Imana. Amen. Mu izina rya Kristo Yesu, ndagusengera gusubire uhaguruke ucane igicaniro cyawe. Dawudi yavuze ngo: "Ibyiza n'imbabazi bizonyomako misi yose, naje nzoba mu ngoro yawe." Iyindi zaburi yatubwiye ngo: "Icyo nsaba Umwami ni kimwe, kandi nica ubuzima bwanjye buzo kwitwararika, ni ukuba mu ngoro yawe, Mana, ni ukuba mu ngoro yawe." Mureke mbabwire, iyo Hamani n'umugore we Zereshi bamenye igicaniro Esiteri na Modekayi bacanye, ntibari kumanikira Moridekayi igiti cyo kumanikaho. Ntabyo bari bazi. Abandi bari bamaze iminsi 3 bariko barasenga, batajya, batanywa. Uwundi nawe ngo ari mu nama zo kwica nde? Moridekayi. Ah, haleluya! Oh, sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu! Muvandimwe, ndakwifurije gucana igicaniro cyawe. Igicaniro cyawe ukibere maso, ntikikazime, ntikikazime. Ukibere maso, ubere maso umuryango wawe, ubere maso ubugingo bwawe, ubere maso ubuzima bwawe. Igicaniro gihora cyaka umuriro, ntukazime. Harimo inyungu. Ibyiza n'imbabazi ni umugabane wacu. Ba Goriyati barapfa, barapfa mu izina rya Yesu. Ibiri imbere yawe, umuriro urabiturira mu izina rya Yesu. Reka ndagusengere. Ibyiza n'imbabazi, Imana wadusezeranye ko ari umugabane wacu. Ibyiza n'imbabazi ni umugabane wacu. Wadusabye ikintu kimwe, natwe tubane nawe. Yavuze ngo: "Icyo nsaba Uhoraho ni kimwe, kandi nicyo umutima wanjye uzo kwitwararika, ni ukugendana nawe Mana, ni ukubana nawe, ni ukubana nawe." Mpa zino mbaraga, uyu mwete wo gucana kino gicaniro ntikazime, mu izina rya Kirisito Yesu Umwami wacu, amen.